ऋतिक रोशन रिसेंटली पहुंचे एक टॉय कार लॉन्च पर और यहाँ इनकी एनर्जी देखकर लग रहा था कि मानो वो इस टॉय कार लॉन्च पर आकर खुद बच्चे बन गए हों। दरअसल ऋतिक को बनाया गया हॉट व्हील्स टॉय कार का कैप्टन एंड ही सीम्ड way too happy being the captain of the team. How do you feel being a captain? I feel mind-blowing because I've never really been the captain of anything in my life. So I must have done something good, something right, that today I am the captain of something, and that something is the best thing in the world. Well, not just this, ऋतिक ने अपने बचपन की यादें भी शेयर की at this event. यार जब मैं छोटा था तो I had done one small part in a film that was produced by my grandfather. तो उसके लिए मुझे they gave me 100 rupees for that one shot that I did. और मैं भागा वहाँ से to सहकारी भंडार which was in Juhu to a shop called Miniland, and I spent those $100 to buy 10 of these unbelievable things in the world. Wow! The Hot Wheels cars. और जब मीडिया से पूछा गया ये सवाल कि हॉट व्हील की हम बात कर रहे हैं और आपको आपके फैंस सबसे ज्यादा हॉट मानते हैं आज की डेट में, क्या कहेंगे इस बारे में आप? तो सुनिए कितने कॉन्फिडेंस के साथ ऋतिक ने दे दिया ये जवाब। Perfect match. Perfect match. हमें शायद ही कभी ऋतिक का इतना एनर्जेटिक और जेस्टफुल अवतार दिखा होगा। We hope आप हमेशा ऐसे ही रहें। फॉर चेतना सिंह, Zoom, मुंबई।